Ana dili o halkın istoriya, ana dili o kultura hem ţivilizaţiya yolu. Gagauz dilini ana dili gibi kendi ömüründä 70 yıldan zeedä Vasilisa Staneva Kongaçi küüyündä yaşadêr. Musaafirimiz benimnän bu sabaa. Vasilisa Georgievna, sabaa hayır olsun sizä. Hayır olsun. Birazcık tanıdasınız kendinizi. Bän sizin için bilerim, ani 40 yıl işlediniz Kongaçi küüyün gimnaziyasında, başlankı klaslarda uşakları üürettiniz, boy-boy onnarı çıkardınız. Büünkü gündä dinnenmä gündä bulunêrsınız. Evet. Biraz taa derindän tanıdasınız kendinizi. Bän Staneva Vasilisa Georgievna, duudum hem büüdüm Kongaçi küüyündä. Küçüktän taa bän gagauzlar arasında büüdüm. Anam, bobam başka dil bilmärdilär. Biz evdä sade gagauzça lafedärdik. Açan geldi 57-dä, açan sıra geldi şkolaya gitmää, ozaman açıldıydı bizim küüdä gagauzça, gagauz dilindä, ana dilimizdä üürenmää. Da biz üürendik bir yıl. Da sora genä kapandı. Genä rusça çekettik üürenmää. Bitirdim bän bizim küüdä, Kongaçi küüyündä bitirdim bän sekiz klas. Sora gittim Kaula. Orada üürendim 4 yıl. Orada bitirdim. Bän halis bitirdim, uşak başçasında çalışmaa. Üürendim. Ama bizim küüdä etişmärdi uçitalka. Da beni çaardılar bizim küüyä. Da bän bizim küüdä 70-inci yıldan taa şindiyädän hep bir işledim bizim şkolada. Benim uşaklarım büük, benimnän beraber hep çalıştılar. Şindi çalışêr Mariya Georgievna Mihna, bizdä şkolada istoriya преподаёт, götürer. Var ani medsestralar, var primar bizim te, hep benim üürencim. Üüsek erdä işleerlär. Çok erdä. Geldiynän dä bän sevinerim, ani onnar beni unutmêêrlar. Onnar bana обращаться olêrlar, bän dä onnara. Şkolada işlärkän bän taa çekettiynän işlemää, bän bu işleri te bu uşaklarlan severim yapmaa bu işleri. Bän onnarı çekettim uroktan sora, uroklar bittiynän, bän sora da, hay, neredä oyunu üüredecäm onnarı, neredä türkü üüredecäm. Ama ozaman yoktu, ani telefonnar yoktu da yoktu neredä çıkarmaa. Üürettim bän onnarlan Fırli kundak, geldiydik birinci şkolada Komratta. Biz dä katıldık orayı. Aldıydık ikinci er. Fırli kundak, afedersiniz, bu ne? Bu fırli kundak, o гагаузский танец. Oyunu. Gagauz oyunu, halk oyunu. Bizim, bilmeerim, bunun için şindi annadacam, ama söleyecäm, kim üüretti dä onnarı. Anam benim. Biz açan, biz beş uşaktık. Açan her pazar toplanardık mamulara, tätülara. Benim mamum pek gözäl çalarmış da, oynarmış da. A dädum, mamunun bobası, onnar şkolaya gitmemiş, ama o trubada çalarmış düünnerdä, mamu annadardı. Da deer, o geldiynän çalardı. Nicä gidärdi düünnerä çalmaa, geldiynän bizä dä sölärdi te bunu, te bunu. Da benim mamum pek gözäl çalardı. O açan çalardı, benim kardaşım Vasi Telpis, beki bilersiniz, o da şindi sekizinci sadiktä te işledi da uşaklarını getirmiş buraya, göstermişlär. O da bayanda, akordeonda çalardı, diil bayanda, akordeonda çalardı. O çalardı, biz dä oynardık. Mamu bizi üüredärdi oynamaa. Te fırli kundak, iki tarafa horu, kiratsa havasını, bunnarı hepsini bizim mamu üüretti bizä. Bizi üüretti. Da sora biz 87-dä, 4 öldü 87-dä, 86-da biz katıldık yarışmaya, «Семейная династия», ölä ozaman sölärdilär. Da biz burada aldık birinci payı, da bizi yolladılar Kişinöva. Hep семейный biz vardık, Kazakliyadan vardı. Ama o yılın da bizim 87, o yılın bizim bobamız öldü da biz Kişinöva gidämedik. Ama geldi, benim kardaşım da, кажется, o kiyat şindi olmalı durêr. Biz pek çok katıldık, herbir yarışmalara katıldık. Aylenizdä vardı muzıkacılar. Evet. Siz üüredicisiniz. Taa angı zanaatlarda aylenizdän çıktı kardaşlarınız, bekim kızkardaşlarınız? Anlamadım. Nesoy zanaatlarda taa? Aa, nesoy zanaatlarda mı? Benim kardaşımı bän götürdüm Kişinöva universitetä. Da o da bitirdi Институт искусств. Orada bitirdi. Biz onunnan pek tesno. Kızkardaşlarımdan, kızkardaşlarım gitmemişlär üürenmää. Onnar kıra gezdilär. İki kakum, diil kızkardaşım, ama büük kakum, ikincisi kakum, bän üçüncü, sora dördüncü burada Komratta yaşêêr kızkardaşım. Hem dä kardaşım, beş. Biz, ama mamulara toplandıynan, biz hepsimiz oynardık, çalardık. Pek çok türkü bizä mamu verdi. Benim kardaşım açan girdi o instituta Kişinöva, orada demişlär, lääzım ekzamen vermää. Da o ayırmış da: "Ay, kızım, kızım", geldi, "Kako, sän gelecän benimnän çalmaa, ay, kızım, kızım". Sora orada Mariya İvanovna, nesoy bu düz avada işleer, da o çalmış o türküyü, deer, kako, sän ani gelecän burada, deer, o da üürenärmiş o zaman. Onnar halizdän bilä dä bitirdilär. Şindi Kadıncada, diil düz avada, Kadıncada. Unuttum adını. Bilerim, ani Mariya Kısa. Mariya İvanovna, Mariya Kısa. Mariya İvanovna. Aha. Vasilisa Georgievna, siz nicä annadêrsınız, sizin sözünüzdän gagauz dilinnän duudunuz, gagauz dilini yaşattınız, gagauz dilini büün dä ilerledersiniz. Bilerim, ani var vnukalarınız, var unukaların unukaları da taa. Onnara gagauz dilini yaşadêrsınız mı, lafedersiniz mi uşaklarlan, var mı ilerlemesi, yaşaması? Var, var, nicä açayım te bir hem büük torunum benim. Rumuniyada, 30 yaşında. Onun anası moldovanka, a bobası biz bulgar sayılêr. Benim kocam bulgardı. Ama bän gagauzça, bulgarca bilmärdim deyni, biz gagauz dilindä konuştuk hep bir evdä. Da uşakları da, vnukları da Kişinövda var. O da telefon açêrlar: "Malika, bizdä yok babuşka, Malika". Rumıniyadan, Kalugada kızım. Onnarlan da te onu da videoya koyduydum. Onun da kızçaazı gagauzça da annadı. Bän giderim, gezerim uşaklara, hepsinnän gagauzça. Bän dedim, ani anam, bobam braktı bizä bu dili. Bän istämeerim kaybetsin dilimiz. Da çocuklar da bizdä evdä hepsimiz telefon açmış. Bir gün bir insan telefon açmış da deermiş, uşaa: "Sölä babuşkana", deermiş, "у нас нет бабушки, у нас Малика". Malika var. Onnar bizimnän lafederlär. Bän çıkêrım ekmää, bän yaparsam vadacık, uşaklar koyacek arpacık. Bän herbir işi uşaklarlan, te onnar benimnän taa çok. Geldilär şkoladan, anası hep şkolada işleer, uçitelka. Bobası da burada, Kadıncada işleer. Çünkü bu dooru. Yanınızda uşaklar bulunarkan, işidärkän bu sözü, görärkän bu işin sırasını, onnar da onu üüreneceklär, evdän alaceklar, bu halizdän dooru. Kendi yaşamanızda gagauz dilinin erini sölediniz. Ama nicä düşünersiniz, gagauz halkın yaşamasında gagauz dilinin nesoy rolü? Gagauz dilindä lääzım taa sık konuşmaa her erdä. Biz dä küüdäyiz, çıkêrız derinä. Bizim komşuykalar bu taraftan da, iki taraftan da moldovanka. Ama onnar üürendi gagauzça, biz sayım gagauzça. Bän lafederseydim soy bir, Mariya, bu nesoy olêr, bu nesoy olêr? Birisi boraganıyka, öbürü dä boraganıyka, bu tarafta, ani genä komşuykalar. Yolda da karşı gelirsek, biz sayım gagauzça lafederiz. Bän te giderim Kaluga, orada var Kalugada çok gençlär gittilär, nicä, bän kızıma giderim. Bän şindi daje dedim kızıma, dedim, etişirsäm saalıklan gidecäm. Da hepsicii toplayacam o gagauz uşaklarını da, hay-hay gezsinnär, surva gezsinnär. Bän burada topladım benim vnuklarımı, ani burada üürettim. Da ilkin gezdim bän onnarlan. İkisi, biri trubada çalêr, biri klarnettä çalêr, biri dä çancıyızda. Sora hay-hay baardıynan, sora da onnar söleerlär hay-hay, hep gagauzça söleerlär. 3 yıl sıra vardı onnar, te hep 1-2 yıl bän onnarlan gezdim, a üçüncü yıl uje artık onnar kendileri gezerlär. Sora bir işittim, ani var bir yarışma, te bu Güllü Karanfil koyêr her yılın. Bän onnarı hemen toplêêrım. Ana dili tatlı bal. Ana dili tatlı bal. Lafet gagauzça. Onnar kazandı orada, biçikleta verdilär, top verdilär, kiyat verdilär, onnara kaykay verdilär. Uşaklar kazanêr, onnar da seviner. Malika, haydi, haydi gittilär. Tiraspolä giderlär. Orada da bir çocuum, o da gagauzça, onunnan da gagauzça lafederiz. O da işleer Kvint, Batrada işleer direktor Дома культуры Batra. Şindi diil çoktan oldu konţert. Biz buradan hepsimiz toplandık. Çocuklar, uşaklar, gittik konţertä. O da koymuş orada gagauzski, te, казалось бы, Tiraspol, orada moldovannar, ruslar. Var gagauzlar da. Var, çok gagauz var. O koymuş orada gagauzski, kadıncıı koymuşlar. Türkü на гагаузском, очень приятно было. Bän до того себя, nicä deerlär, ne hissettim, ani gurur duydum. Ani benim uşaklarım te ilerlederlär bu gagauz dilini. O çocuum Tiraspolda dedi, deer, mama, ölä dä arsıyêrım Kongaça çıkacam. Ama sän bana getir, deer, bir gagauz kilimi. Hay, dedim, deerim, götürdüm doroşka ona, iki doroşka. Bän, deer, bir içerisini, onda daça var. Daçada iki içerisini yapmış, прямо gagauz içerisi. Nicä evdä bizdä. Kilimi dä koydu, doroşka, sora peşkir, çotra peşkirleri ileri vardı, götürdüm onnara. Da, te ölä ne isteerim. Ne mutlu canınıza, bu halis gagauzluk. Da. Duumasından hem dä büünkü günä kadar. Var umudum, ani uşaklarınıza da bu takım sevgi gösterärkän, ani halizdän seversiniz, evdän çekilärkän, bunu da götüreceklär, neredä dä olmasa, başka-başka erlerdä dä. Götüreceklär. Siz, Vasilisa Georgievna, hep katıldınız yarışmaya, angısı geçti geçän yılın sonunda da, bu yılın çeketmesini, ilk ayın ortasına kadar uzadı. Gagauzsun, lafet gagauzça, aldınız üçüncü eri, yaşayan gibi olarak. Kendi başınıza. Var, bilerim, ani videolar, kısa-kısa videolar, başka-başka temalara hep bir çıkarêrsınız, bunu seversiniz, bunnar sizin arhivinizda var. Nesoy video hazırladınız bu yarışmaya, ani üçüncü eri aldınız? Çünkü herbir erdä vardı üçär tarayıcı. Bu bir büük yarışmaktı bütün regionun uurunda. Bän orada herbir kısa-kısa videolar koyduk. Koyduk, bana yardım edin. Nicä koyduk? Bän söledim, gelin çıkarayım. Bän bilmeerim çıkarmaa da. Bän bilmeerim telefonda, söleyim dooru, ani adamcılı bilmeerim gezmää. Saa olsun Alöna, o üçüncü gelin dä yok ne söleyim, biz pek islää annaşêrız. Pek. O, bän onunnan paylaşmadan bän yok nicä çıkayım. Bir şey bän bilersäm, o geler şkoladan, mama, te bölä oldu, bölä oldu. Pek biz onunnan da koyduk orayı, naşı ilkin anamı, bobamı, ikimiz dä ölä nesettik. Koyduk onu, sora koyduk, nicä bän plaçinta yapêrım Eni yılda, bizdä her yılın bunca uşaklar pek bekleerlär Eni yılı. Adet, sıra, sıra. Plaçinta survaa karşı. Te açan hıy-hıy gezerlär. Bizim mama yapardı da koyardı kopeyka, sopacık içinä. Onnarın da herbirinin kendi maanası var, kimä düşecek. Ay, da şindi oldu bu yıl, açan koydum genä, büünä düştü kopeyka. Küçüü, ikincisi, o da isteer kopeyka. Malika, hay yap, genä dä koy taa çok kopeyka. Bän deerim, yok, diil ölä, çocuum. Koyardılar birär hayvannar, evi, para, da şindi söleerim da yaptım, koydum bir parçacık video, nicä, ali onu oraya koymadık. Nicä bän yapêrım plaçinta, telefonumda benim var. Da uşaklar da yanımda, Malika, sän koyacan, bekleer, koydum. A sora açan iyeriz, genä çıkardı, Alöna çıkarêr. O çıkardı, açan bir sopacıı nesetti. Malika, bu naşı, Malika, bu naşı. Ya annadêrım onnara. Te bölä adetlär dä ilerleyeceklär mi, yaşayaceklar kendi maanalarınnan? Her zaman, her zaman bän te Kişinöva giderim, orada ikinci vnukum yaşêêr. O da, Malika, ha gel, neysä, taa sık bizä. Zerä biz undacez gagauzçayı. Çünkü onun da karısı moldovanka. Da savaşêrız te bölä te yaşatmaa hepsi dilleri. Ha, hepsi dilleri. Da şindi ölä annaştık, ani yaza onnar uşakları vereceklär bizä, iki pravnuçki. Uje gereçiklär dä, bän onnarlan gagauzça lafedecäm, ani uşaklar, çünkü uşak taa çok lafeder ana dilindä. Mamusu nesoy lafeder, çocuk da, vnukum da gider işä, malika deer, bän onu üüredämeerim. İ dä annaştık, şindi açan olacek kanikula, te Yaz az kalêr burada. Az kalêr. 2,5 ay. Da alacam onnarı, sora Kalugadan kızım dedi getirecek genä üçünü dä bizä. Da biz. Da malika kısmetin dadını duyacenız. O zaman, Vasilisa Georgievna, bakalım bir dä o video, ani hazırlamışsınız, bu yarışmaya yollamışsınız, onu da gözleyelim. Herbir halkın var kendi ana dili. O dil kalmış dedelerdän, atalardan, analardan, bobalardan. Ana dili düzmüş kendi halk. Ana dilinnän halk, insan düzer bütün yaşamasını. Ana dilindä uşak alêr anasından ilk lafları, sesleer salıngaç türkülerini da tutêr onnarı aklısında hem üreendä, ne kadar yaşêêr. Bizim dä halkımız, gagauzlar, düzmüş gözäl hem zengin bir ana dili. Getirmiş, korumuş onu binnän yıl bizä deyni hem gelän evlat boylarına. Bu dil gagauz dili. Da ne kadar yaşayacek halkımız, o kadar yaşayacek ana dilimiz. Ne kadar yaşayacek ana dilimiz, o kadar yaşayacek halkımız da. Bän Staneva Vasilisa, duudum 1950-ci yılda Kongaşçı küüyündä. Küçüktüm, büüdüm lafederäk gagauzça. Çünkü anamlan bobam şkolaya gitmemişlär, okumaya, yazmaa bilmärdilär. Ama ana dilini, gagauz kulturasını, gagauz adetleri korumuşlar da bizä dä verdilär, üürettilär çok işleri. Biz dä ne aldık onnardan, üürettik hem üürederiz dä kendi uşaklarımızı, torunnarı. Uşaklar pek beenerlär gagauz adetleri, bekleerlär, hazırlanêrız o günnerä. Pek şenniktä geçireriz yortuları. Kim türkü söleer, kim şiir, kimsä çalêr instrumenttä. Benim torunnarım her yılın katılêrlar yarışmaya "Lafet gagauzça". Kutlêêrlar türlü yortularlan. İsteerim sölemää, ani biz diil sade evdä, ama her erdä lafederiz gagauzça. Sokakta, dernek otururkana, şkolada hem başka erdä. Bän işlärkän şkolada üüredici, üürettim uşakları gagauz halk oyunnarı, türküleri. İsteerim danışmaa hepsi gençlerä, neredä yaşarsanız yaşayın, koruyunuz ana dilimizi, kulturamızı, adetleri. Sade kol-kola tutunarak ana dilimiz, halkımız, vatanımız yaşayacek. Rolik için saa olasınız. Saa olun. Halizdän dä ana dilini bilän insan, o halis vatandaş kendi halkına deyni. Siz baştan ayaa kadar içinizdän halis bir gagauzkaysınız, bir patriotsunuz. İnsan, angısı sever kendi ana dilini, angısı yaşadêr kendi aylesindä, çünkü köklerdän yollanılêr dilin bilmesi. Bir dä sorasaydım, sıralayın birkaç sebep, neçin insan kendi ana dilini mutlaka lääzım bilsin hem dä onu yaşatsın. Ani unudulmasın. O lääzım konuşsun, o lääzım, ne söleyim sizä, ani ilerlesin bizim ana dilimiz. Ne kadar taa çok konuşacan, o kadar taa islää olacek da unudulmayacek. A biz lääzım gösterelim, ani biz dä varız, gagauzlar. İleri pek duyulmardı bu. İnsan küülerdä lafedärdi gagauzça, ama bän sanêrım, ani gorodlarda lafetmärdilär. Beki dä var, ani lafederlär orada da, ama taa çok küülerdä. Çünkü Küülerdä te nicä bizim anamız, bobamız, onnar şkolaya gitmemişlär. Benim anam da, bobam da sölärdilär, ani ozaman sayım zenginnär üürenärmişlär. Bizdä, deer, para yoktu üürenmää. Ama te onnar işledilär, lafettilär, bizimnän lafettilär, sade gagauzça, çünkü başka da dil bilmärdilär, kär biläydilär dä. Anam dedi, deer, dilini, kızım, biz gidecez, ama siz dili unutmazsınız. Neredä dä te bu lafları, ani bän söledim bitkidä, onnarı anamlan bobam söledi. Neredä dä bulunarsanız, utanmayın, konuşun kendi ana dilinizdä. Siz konuşurkan göstereceniz, ani biz dä varız gagauzlar. Biz diiliz taa prost öbür dillerdän, halklardan. Te bunu çok savaştım. Bän gittim te bir yıl geeri gittim Krasnoyarskiy kray, Abakanı. Orada benim kızkardaşım, orada benim enilerim. Onnarın, kızkardaşımın uşakları. Orada da gagauzça lafederiz, te orada kadıncıı oynêêrız bu Abakanda oyunda. Ama ne kadar da durdum orada 17 gün, hep bir gagauzça lafettik. Kakum da gagauzça lafetti, kızlar da, tabii ki, inanmayacenız, var videolar bendä neredä, sayım gagauzça orada. Hem dä hep gagauz, bän deerim, İvanka, te, neselerä, Lena deerim, siz прямо gittim, muzıkada gagauzskiy bir yapsınnar bir duum günü, ki bir yortu, onnar gagauz nesesini salvererlär. Artık te oyunda da söledilär, ani Petkoviç oraya gitmiş, ona karşılamışlar Petkoviçi, deer, sarıldık ona. Bizim Gagauziyadan geldi. Biz burada, deer, yaşêêrız, deer. Ama biz savaşêrız annamaa, neredä gagauzlar var, te toplanêrız. Moskvada, kızım, te Kalugada. Orada da gagauzlar ölä unit, ani pek beenerim bän. Moskvada da bunnar giderlär, Eni yılda buluşêrlar. Toplanêrlar, orada da adetleri dä bakêrlar. Da, bakêrlar. Neresi gezintiyä dä giderlär, kliseyä dä giderlär. Kızım pek kliseyä dä giderlär, o kızıma yakın var klisedä. O da pek beener oynamaa. Benim çocuklarım, benim uşaklarım hepsicii, te üçü, üçü dä, birisi horeograf, danslarlan ulaşêr, bir, ikisi dä burada, te Kadıncıda, neysä, işleerlär. Sora kardaşım da Kadıncıda işleer. Kardaşımın çocuu da bizim Kongaçıktan, bizim bütün soy Kadıncıda. Helal sizä, Vasilisa Georgievna. Çok ne kadar taa saalıkta yaşasınız, yaşamanıza da sevinäsiniz, unukalarınıza, onnarın uşacıklarına, hem dä gagauzluu yaşadasınız. Sevindim, ani tanıştım bu takım insannan, angısı içindän sever dilini, angısı ilerleder onu kendi soyunda, kendi aylesindä. Sizä bir gözäl gün dileerim. Bän dä isteerim sölemää bizim siiredicilerä, ani Vasilisa Georgievna Staneva halizdän dä bir gözäl örnek hepsimizä deyni, nicä lääzım sevmää kendi ana dilini, nicä lääzım onu yaşatmaa, nicä lääzım onu ilerletmää, ki yaşasın diil sade duuma erindä, ama aşırıda da. Musaafirimizi geçireriz, üçüncü erlän sizi belli ki kutlêêrız, gözäl bir gün dileeriz, hem dä programamız sırasında kalın bizimnän. Saa ol. Saa olun, ani çaardınız. Ani